Pälzer Sunn von Wilhelm Marnet, ein Büchlein aus dem Jahre 1921. Daraus folgendes Gedicht. Die Langeweile. In erer Gesellschaft junger Leit geht so gar net rum die Zeit. Bis eener ruft: „Ihr Luschtigchor, ich schlag eich jetzt was Bsonderes vor. S muss jeder 2 Minutte lang des dimmschte Gsicht jetzt mache. So dumm, als er's nur kann, und darf net grinse und net lache.“ Noch 2 Minutte tönt's im Kreis: „Der Müller, der Müller kehrt der erschte Preis.“ Do werd der Müller awwer wild: „Ich hab doch gar net mitgespielt.“